Tervist! Mina olen Aleksandr Ivdokimov, olen Jimmy personaaltreener. Nii et täna räägime, kuidas valmistuda ennast jooksuks ja video teises pooles näitame teile, kuidas õigesti valida endale spordiriided, sporditossud ja nii edasi. Kuidas alustada jooksmisega, kui pole ammu jooksnud? Väga lihtsalt leiage põhjust, mis te tahate joosta ja teine asi on siis lihtsalt alustage. Te ei pea mõtlema, et jooksmisega peab tegelema iga päev. Lihtsalt tehke seda 2-3 korda nädalas ja see on juba väga okei. Soojendus on muidu väga oluline, nii et ärge kunagi alustage jooksmist ilma soojenduseta. Ja soojendus alati koosneb kahes osast. Nii et esimene on siis võimlemine ja teine osa on siis kergejooks. Nii et võimlemine ja 1 kilomeeter rahulikus tempos ja sellest täitsa piisab. Kas joosta õues või gymis? Mulle rohkem meeldib joosta muidugi õues, sellepärast seal on värske õhk ja saab loodust nautida, aga samas gymis on ka hea ja kui teete treeni gymis, võite ka treenida jalalihased selleks, et kiiremini joosta. Aga mis võib halvasti minna? Muidugi ületreenimine, nii et ärge kunagi unustage puhata, sellepärast, et meie keha paraneb ennast, kui me puhkame. Nii et 3-4 treeni nädalas kuni 5 on maksimum, aga igapäevaselt kindlasti ei tohi treenida sellepärast, et ülikoormatate ennast ja mitte kunagi enam ei taha joosta. Aga kui teil on nutikelad, siis teile väga vedes, sellepärast, et te saate jälgida tähtsaid andurid. Mis on siis kõige tähtsam andur? Loomulikult teie pulss. Puls peab olema 60-70% teie maksimumist, mis on siis 220 minus teie vanus. Aga mida siis süüa enne jooksmist? Sööge 2-1,5 tundi enne jooksmist ja sööge pigem süsivesikud, mis on siis makaronid, taater, riis, kaeraeebelt ja nii edasi. Ja nüüd on siis kõige tähtsam küsimus, mida kanda jooksmisel. Nii et lähme minna koos ja vaatame. No nii, aga meestel ma soovitan siis õues jooksmisel panna õhukesed riideid, mis on õhukesed püksid, õhukese joppe. Sellepärast, et riidi peab õhku läbi laskma ja teil ei pea olema liiga palav. Mainin ka, et jooksmisel on väga tähtis jalgade tervis, nii et valige õigeid sokke. Mina soovitan teile pikemad brände, tavalised puuvillest, sobivad väga hästi ja neid kannades ei teki villid. Aga neid lühemad brände, jätke vaba ajaks. Aga mida siis jalga panna? Meestele ma soovitan tossud, mis on võimalikult kerged, mida kergem seda parem. Ja ilmastiku kindlad, et vee kindlad selleks, et isegi kui see vihma, te läheks joosta. No nii, aga naistele, mis võib jalga panna? Põhimõtteliselt sama nagu meestele, aga tossud peavad olema ilusamad. Sellepärast, et mida ilusamad on tossud, seda kiiremini jooksab naine. Aga kui väljas on külm, siis tuleb mütsi pähe panna. Kuule, ma lähen ööjooksule. Mis sa mulle soovitad? Kuna ööjooks on asfaldil, siis soovitaks La Sportiva spetsiaalselt asfaldijooksu jalaksid. Et tema need on mõeldud siis konkreetselt ikkagi lööki neelama kõval pinnasel, et oleks mugav joosta. Jalatsi kaal hästi kerge ja ei võta jõudu. Aga see mille jaoks? See nüüd on mõeldud ikkagi juba metsa, porisisse, rajale, ehk veel täiendavalt naastudal. Ehk grippmaapinnaga oleks võimalikult hea, ei tekiks libisemist ja ei oleks ohtu ennast ära lõhkuda. Aga selge, aitäh! Aitäh vaatamast ja ma loodan, et see video aitas teid uusi ideid leidma ja näeme jooksmas!